Чӑваш наци конгресӗпе культура министерстви пуҫарӑвӗпе кӑҫалхипе 8-мӗш хут Шупашкарта «Чӑваш пики 2014» конкурс иртмелле. Ку конкурсра, паллах, чи маттур та пултаруллӑ хӗрупраҫсем хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак студие Чӑваш наци конгресӗн пӗрремӗш вице-президентне Валерий Клементьева чӗнтерӗмӗр. Сывлӑх сунатӑп, Валерий Леонидович. Ырӑ кун. Ну, ҫак тӗллевсем илес пирки эпир пӗлетпӗр ӗнтӗ, мӗн тӗллевпе ирттереҫ кӑна, паллах, вӑл пирӗн чӑвашлӑха ҫӗклесси пирки, ытти ыйтусене татса парас енӗпе, культура енӗпе, ытти енӗпе. Ҫавӑнпа та асӑлер-ха, вот мӗнле пуҫланса карӗ ҫак пирӗн конкурс вӑл? Халӗ пирӗн кӑҫалхи ҫул саккӑрмӗш хут ҫак конкурса ирттереҫҫӗ. Конкурс пуҫланса кайнӑ 2001 ҫулта. Паллах ӗнтӗ, кашни ҫулах ирттермен. Хӑш-пӗр ҫул пӗлетпӗр ӗнтӗ. Сиктернисем те пулнӑ. Раҫҫей чӑваш пики конкурса та ирттернӗ. Кӑҫал вара эпир ҫавӑн пек калаҫса татӑлтӑмӑр конкурс ирттерес тесе. Мӗншӗн тесен халӗ районсенче ирттерчӗҫ нумай районсенче ҫын пек конкурссем. Вара халӗ эпир ирттересшӗн кунта республика шайӗнче. Унта пухӑнаҫҫӗ районти хӗр-пикесем пухӑнаҫҫӗ, хуларисем пухӑнаҫҫӗ. Кайран вара ҫӗнтерӳҫӗсене эпир тепӗр ҫул ҫавӑн пек йӗркелесе парасшӑн, Раҫҫей чӑваш пики конкурса йӗркелесе парасшӑн. Ку конкурссем вӗт-ха кашни ялта, кашни районта, хулара пулман вӗт-ха? Нумай ҫӗрте пулнӑ. Хӑйсемех вӗсем шӑнкӑравлаҫҫӗ. Хӑҫан Миҫе районта, миҫе хулара пулнӑ? Эпӗ пӗлетӗп, Элӗкре пулнӑ. Куславккара, вот пӗлетӗп, Етӗрнере пулман, но унта палӑртса хунӑ. Палӑртса хунӑ. Миҫен килӗҫ Шупашкара финала? Паянхи куна 14 участник пирӗн заявкӑсем панӑ. Хатӗрленеҫҫӗ вӗсем. Пурте ҫӗнтересшӗн паллах ӗнтӗ. Эпир те хатӗрленетпӗр, мӗншӗн тесен конкурса ҫӳлти шайра ирттересшӗн. Ку конкурсӗнче хитрелӗх, илӗртӳлӗх, ӑс-тӑнӗнчен те ҫын пек пултаруллӑ пулмалла, ыттинипе те маттур пулмалла, ҫапла ведь? Паллах вот ытти ҫулхисемпе танлаштарсан тут кӑҫал мӗн калӑпӑр ҫӗнӗлӗхсем пур? Ҫӗнӗлӗхсем, кунта ытлашши ҫӗнӗлӗхсемех ҫук. Эпир ҫавӑн пек калаҫса тӑтӑмӑр, пысӑкрах шайра ирттерес тесе. Ҫӳллӗрех шайра. Ҫӳллӗрех шайра ирттерес тесе. Илемлетесшӗн эпир ҫак уява. Ҫавӑнпа та уяв пуҫламӑшӗнче эпир, мӗнле калас ӗнтӗ, пирӗн ҫавӑн пек конкурссем ӗнтӗ Чӑваш пики, Кӗмӗл сасӑ, ҫулла эпир пухӑнатпӑр ӗнтӗ, паллах, Акатуя пухӑнатпӑр, ытти конкурссене. Ҫав конкурспа усӑ курса эпир Ухсай керменӗнче пилӗк сехетре пуҫласшӑн, кӗрсӗри уявран пуҫласшӑн. Вӑл вӑрӑм пулмасть, ҫур сехет. Паллах ӗнтӗ халь хатӗрленетпӗр. Ҫав кӑтартасшӑн эпир унта ӗлӗк-авал мӗнле йӑласем пулнӑ ҫав. Пирӗн вӗт-ха Чӑваш Республикинче пӗлетпӗр, кашни килтех сӑра хатӗрленӗ ӗлӗк-авал. Халӗ те вот ҫав йӑласене пӗр упраса паллах хӑварасшӑн и ҫавӑнпа та кӑтартасшӑн кунта. Конкурсӗ вара каларӑмӑр ӗнтӗ кунта 28 ноябрьте пулать вӑл, пилӗк сехетре Ухсай керменӗнче пулать. Ну, паллах, ку питӗ мухтамалла ӗнтӗ. А ҫавах та вот эп пӗлетӗп, ытти ҫулсенче те хӑвӑр асӑнса хӑвартӑр ӗнтӗ, ҫак республика шайӗнчи уяв хыҫҫӑн Заметь-ха, малалли пайӗ те пулман, калӑпӑр, Раҫҫей шайӗнчи конкурссем иртнӗ Чӑваш пикин. Вот ҫавна мӗнле йӗркелесе мала? Мӗнле чӗртсе тӑратмалла? Унччен пулнӑ ӑнлан тӑрӑх Чӗмпӗрте пулнӑ, Мускавра пулнӑ. Вот ҫавӑн йӑла-йӗркине пӑрахмалла мар паллах ӗнтӗ. Йӑла-йӗркине пӑрахас ҫук. Ӑна ман пир-ха ҫавӑн пек шухӑш. Паллах ӗнтӗ, тепӗр ҫул эпир ӑна хамӑр ҫине илесшӗн. Шупашкар хулинче ирттересшӗн Раҫҫей чӑваш пикине. Палӑртса хуман хӑш уйӑхра ирттерессине, но ҫапах та ун пирки питӗ тимлӗ шутлатпӑр эпир. Пысӑк шайра ирттересшӗн, мӗншӗн тесен темӗнле конкурс иртсен те унӑн малашлӑхӗ кирлӗ. Кӗмӗл сасӑ-и вӑл, чӑваш пики, малашлӑхӗ кирлӗ. Ӑҫта кайран ҫӗнтерӳҫӗсем ӑҫта каймалла вӗсен? Паллах, ку енӗпе пирӗн республика тулашӗнче пурӑнакан чӑвашсене аякра тӗртсе хӑвармалла мар. Вӗсем вӗт-ха вӗсем тен пирӗнтен те ытларах ҫунаҫҫӗ чӑвашлӑхшӑн. Вӗсене мӗнле те пулсан ҫак ӗҫе хутшӑнтармаллах. Вӗсем хӑйсем енчен те ӑнлан тӑрӑх Пушкӑртра, Тутарстанта ҫавнашкал уявсем, конкурссем ирттереҫҫӗ. Ирттереҫҫӗ эпир хамӑр та кайса курнӑ, пире чӗнеҫҫӗ ун пек уявсене. Пушкӑртра та, Чӗмпӗрте те, Тутарстанра та, ытти республикӑсенче ирттереҫҫӗ. Чӑваш наци конгресӗ вӑл пирӗн тулашри автономисене чӑвашсене пӗрлештерсе тӑракан организаци вӑл, обществӑлла организаци. Ҫавӑнпа та пирӗн тӗллев унти чӑвашсене те пӗрле пухса ҫавӑн пек пысӑк уяв тӑвасси ӗнтӗ. Паллах, Чӑваш Республикинче кӑна ирттерсен чӑваш пикине паллах сахал вӑл. Паллах сахал. Мӗншӗн тесен кунта малалла масштаб кирлӗ. Масштаб кирлӗ. Ҫавӑн пек уяв туса мӗншӗн пирӗн чӑваш пики Раҫҫей чӑваш пикине ирттерсе ҫав чӑваш пикине пирӗн малалла ярас мар ҫапла ведь? Ҫав ӗҫе пирӗн, паллах, пурнӑҫламалла, туса пымалла. Пирӗн ку енпе калас килет, культура министерстви те пулӑшса тӑрать. Пӗрле ҫавӑн пек ӗҫлетпӗр. Шутлатӑп малалла ҫавӑн пек конкурс пулатех тесе. Пирӗн руководство, пирӗн ӗнтӗ президент вӑл ӗнтӗ пире каланӑ. Эпир, паллах, ӗнтӗ ҫав каланӑ ӗҫсене пурнӑҫласа пыма тӑрӑшатпӑр. Ну, паллӑ, ҫакнашкал конкурсне ирттерме, йӗркелеме унта укҫи-тенки те сахал мар кирлӗ. Тӗрӗс-и? Укҫа-тенки... Мӗнле майлаштарса, мӗнле саплаштарса пырасшӑн эсир? Халӗ эпир Чӑваш наци конгресӗнче мӗнле калас ӗнтӗ, вӑл кунта япӑххи нимӗн те ҫук. Укҫа паллах ӗнтӗ вӑл нихҫан та ҫитмест. Вӑхӑчӗ те нихҫан та ҫитмест. Ҫавӑнпа та пирӗн халӗ ҫавӑн пекрех шухӑшсем ӗҫне тума тӑрӑшмалла. Укҫине, паллах, тупас пулать. Вӑл уже, мӗнле калас, иккӗмӗш ыйту вӑл, укҫа тупасси. Мӗншӗн тесен тӗллев лартса уява хатӗрленмелле. Пирӗн ҫав пурнӑҫламалла ҫак ӗҫе пирӗн. Патшалӑх пулӑшма-ши? Патшалӑх пулӑшма ӗнтӗ кунта мӗнле калас, халӗ вӗт-ха нумай грантсем, грантсем выляттараҫҫӗ. Эпӗ вот ман шухӑшсем ҫавӑн пек халӗ кӑштах айкка калас пулсан, пирӗн мӗншӗн-ха вот кӗмӗл сас ирттеретпӗр, мӗншӗн пысӑк фестивальсем ҫук пирӗн, ҫапла вӗт-ха. Вот Юрмалара таҫта та ирттереҫҫӗ, пирӗн ирттерейместпӗр. Ҫавӑн пек шухӑш та пур. Санаторий Чуваши патӗнче, Атӑл ҫинче пӗр-пӗр ҫын пек юрӑҫсен фестивальне те ирттерес килет. Ун пек шухӑшсем нумай пирӗн. Юрмалӑнче евӗрлӗн те пулать. Уҫӑ сывлӑшра. Шыв ҫине сценине туса, ҫавӑн пек ӗнтӗ интерес шухӑшсем те пур. Ун пек шухӑшсем питӗ нумай пирӗн Чӑваш наци конгресӗн халӗ тепӗр ҫул валли пӗлетпӗр ӗнтӗ Константин Иванов ҫулӗ пулать пирӗн. Паллах ӗнтӗ эпир айкӑра тӑрса юлма пултараймастпӑр. Эпӗ уйӑхки алла кӑна пултӑм, Пушкӑртра пултӑм, Константин Иванов ялӗнче пултӑм, Слакпуҫӗнче, музейӗнче пулса ҫӳрерӗмӗр унта. Питӗ интереслӗ вырӑнсем. Ҫавӑнта эпир, мӗнле калас, ҫавӑн пек шухӑшсем те пур. Пӗр 300 ҫын ҫавӑн пек пухӑнса питӗ пысӑк масштабпа ҫавӑнта пырса питӗ пысӑк уяв та тӑвас килет. Паллах ӗнтӗ, шухӑшӗсем нумай, калапӑр, пӗрле калаҫса ҫавӑн пек культура министерстви, правительствӑпа, паллах ӗнтӗ, хамӑр тӑрӑшнипе, ытти регионти автономисем тӑрӑшнипе ҫавӑн пек уявсене пирӗн тума тӑрӑшмалла. Питӗ нумайӑн пулса, пухӑнса ҫавӑн пек ӗнтӗ шанас килет, ҫавӑн пек уявсем тӑвасса тӑрӑшӑпӑр. Кӑҫалхи Чӑваш пикинче вот калар эсир нумай районтан, нумай хуласенчен пулаҫҫӗ тесе калар. Пирӗн хӗр-упраҫсем конкурссем яланхиллех ӗнтӗ ытларах хӑш енӗпе унта сирӗн конкурссем, мӗнле номинацисем пулаҫҫӗ ӗнтӗ сирӗн? Номинацисем пулаҫҫӗ унта. Ну, кӗскен каласан кунта, паллах ӗнтӗ, чӑваш йӑла-йӗркине пӗлни те кирлӗ кунта. Чӑваш сӑввине вулама пӗлни те кирлӗ, чӑвашла калаҫма пӗлни те кирлӗ, юрлама пӗлни те кирлӗ кунта. Хитрелӗх кӑна мар, паллах. Хитрелӗх кӑна анчах мар. Паллах, апат пӗҫерме унта вӗсем хӑйсен хастар пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ кунта. Унта нумай ҫавӑн пек ташши юрри те пулмалла ташши юрри те. Паллах ӗнтӗ, сумлӑ жюри ҫавӑн пек шанатпӑр суйласа илессе, мӗнле калас ӗнтӗ, чӑн-чӑн пултаруллӑ пикене чӑваш пики ятне парасса эпир питӗ шанатпӑр. Ну, мӗнех, ҫак сӑваплӑ та кӑмӑллӑ, пӗлтерӗшлӗ ӗҫре сире ӑнӑҫу сунатпӑр. Пуҫланӑ ӗҫе вӗҫне ҫитермелле пултӑр. Мӗн ӗмӗтленни ҫитсе пытӑр. Сире те тавах ҫакӑнта чӗнсе илнӗшӗн пире калаҫма, халӑхпа пӗрле ҫавӑн пек пӗрле сӳтсе явма май панӑшӑн. Пурне те чӗнетпӗр. 28 ноябрьте Чӑваш пики Ухсай керменӗнче пулать, пилӗк сехетре пуҫланать. Каҫхи пилӗк сехетре. Каҫхи пилӗк сехетре пулать. Тавах. Питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ. Тавах. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпӗ сирӗнпе ҫакӑнпа сыв пулашатӑп. Эфирта тепре пуличчен. Чипер юлӑр.